Inniuh tá chun teicneolaíocht a phlé. A céad is teicneolaíocht. Tá an síl lán le píosaí teicneolaíochta. Bút ná smaoineamh ar aon ceann. Teicneolaíocht ná rudaí a dhéanamh ar síl níos fearr. Cuideann an teicneolaíochta linn gach lá. Cuine ar tain sa mhaile. Céad na píosaí teicneolaíochta a bhain tusa úsáid eastóp. B'éidir an telefís, an riomhar a glúine, nó fón cliste. Bhfuil éon seo eile a bhain tú úsáid as. A dhéanamh do shíol nó síl daoine eile níos fearr. Cé a hagas a níos leis an teicneolaíochta seo ar fad? Tugadh muid ceapadóirí orthu, agus inniuh tá chun breanú ar riontacha. Rions go na ceapadóirí seo is ólaithe iad. Is ólaithe b'éidir na ceapadóirí tá teachta níos leis an vaccín faoi láthair. Is innealtóirí chuid acu, innealtóirí bheadh siad a ceapa an cá leictreach faoi láthair. Nó teicneolaíocht iad. Bheadh teicneolaíocht ag plé le riomhairí agus appaní. Tá triúr an cháiliú na teacham. An aithníonn tú aon cheann acu? Is ceapadóirí iad seo ar fad. An duine seo, Thomas Edison, a chúil tú an tanim sin riomh hana? Céir de cheap se? An bólgán solais, anmha, cheap se an bólgán solais. An duine seo, Grace Hopper a tamtara. Céir de cheap se? Cheap si riamh chláidú. Gach piece of technology inis, bainse úsáid as riamh chláidú. An fearr seo sa lár. Sin a John Logie Baird. A chúil tú an tanim sin riamh hana? Agus cheap sé sin an telefís. Iontach. Nis, tá muide chun scéalainn beag a chuma bunaí é duine bháineach ab sin. Peacham is John Logie Baird mar hampla cheapain. A chun é sinna dhéanamh, tá píosaí teangainn an seo le cabhrúlinn. John Logie Baird. Tá san go chum se an telefís. Deir muid chuir se spéis san bain an telefís úsáid as leictreachas. So, chuir John Logie Baird spéis san leictreachas. Sin bailach deasna na rá. Bharrtaigh sé. Nú bailach eile le bharrtaigh a rá ná mín se cinenne rud a cinnta dhéanamh. So bharrtaigh sé rud éigean a cheapa sin teachta níos le rud. So, deir muid bharrtaigh sé leictreachas a úsáid le íomhá a bhíag boga a cheola. Inne tríal agus tástal dhéanamh. Ar nói, ní raibh leis an chéad lá riamh. Bégan ó go leor tríal amhaint as rudí difriúla sula n-oibre se. Cos le gach píosa teicneolaíochta. Ní éibrionn lob ar an chéad uair. Tastíonn go leor oibre chur an. So inne tríal agus tástal a dhéanamh, daire leis íomhá a bhíag boga a léirú ar scáileán. Is an aim atá ag an telefís ná íomhána agus chláracha a chréala ar fud na cruinne. Anmha. Nis, ag baint úsáid as na heisimláirí teanga sin, peach ceapadóir eile. Is féidir leat Thomas Edison a ránú, nó Grace Hopper, nó éon ceapadóir cáiliúr, bar bhíonn leat.